250. Blue 250. Med large. Blue 250. Ay mo na yan, Madam Jonah. Mga ganito kunin mo ba yung comfy? Baka pang comfy. Ay, ganda. Med large. Madam Jonah, kunin mo na yung suot ko ha. Yours na po, thank you. Charot. Code natin is Choco. Size natin medium large. Choco for 250. Choco 250. Choco quick. Ito Zara, maganda. Suot natin. Oh, yours na to, Madam Jonah. Thank you po. Dito po pinipilit. Sa pilitan po dito. Zara to mga mem. Nakakahiya naman. Ito gusto dito ni Paula. Paula, pag ito di mo minain. Choco, yours na po, Madam. Anne Mary. Zara po. Reminder po, please send Maganda to details. Paula. Pag pangit, Reminder sorry. po. Med large. Keep Zara your ang fingers phone. clean. Plan sexy mo dito, bakla. Oh, diba? Ay! Ayan ang maganda. Zara Oh. 350, oh. Go. Ang ganda, bi, bagong bago. Zara 350. Med large dye. Zara ang brand. Go na, George. Go mo na yon. Ilaban. Ganda ng Zara, mami. Ilaban ang karapatan. Pangta. Zara, yours na, Paula O, Jams. diba? Kilala kita. Kilala kita. Thank you, Madam Anne Mary. Ano ka na lang, down payment ka na lang po. 200 pesos lang po nandyan sa comment section namin nakating. Thank you. Large size pala. Ayun na. Ganda sana. Ay, large lang. Ay, Ay, brand new with tag. Ay. Boobs. ay, ang sexy. Si Aunt Curtis ka po. Ann Curtis yarn. Abe, oh, large on tag. Medium, medyo maluwag pa sa akin. Pero large, saktong-sakto. Curtis ang code, brand new with tag. Curtis 350. Dalawa yung ganto ko, ma'am. Himay nyo to be ang ganda-ganda nito. Pag ganyan siya, ganda. Very essential. Available pala yung suot ko. Nap skirt. May cord siya. Ayan. Ganda na ito. Yes po, new minor. Thanks. Thank you din, madam. Welcome po sa aking live. Curtis, yours na, Madam Paula Jams. Curtis. Curtis? Ann Curtis. Ann Curtis. Ann Curtis. Hello, ang ganda nito. Parang Curtis siya, pero... Yung brownie sa likod, how much? Na may na po, sisi. Code natin beige. Size natin medium large. Sexy Beige niya, for no? 250. Na may na, dear. Eto, Madam Dayan, baka gusto mo tong ganito. Venus nga Medium gusto siya, ni diba? Madam Dayan. Mga Hindi, Venus, kahit daw Venus. mga pa-sexy. Etong red one, sexy. Meron pa nito isa, baka bet mo.